Era nacio nkuruki, Bishop Stephen Kalunyu noritie antu kwithirwa bari na ukiri ori ucunkuni bwegii gikuu gia Sniper bwitite na mbere. Akiaria, Kalunyu augite siasa kinya itibatere gutonyithwa kiri ucunkuni buu, akiuga no mwanka mututigi one kioto. Mutumiria uju akiaria ari ntere cia Kangeta augite kinya ni kubaterie kwoneka kwina gitio gatigati ka ndwang'i cia thirikari kenda kioto kiumba kwoneka. Nicholas Chabari ni akurikithia. Tuna habari. Wanaenda kutembelewa, wanasema ya kwamba wanaambiwa, "Taja mtu fulani, taja mtu fulani, taja mtu fulani, ndio tukufanye key witness. Ama ndio wewe hatutakufunga, wewe hatutakufanyia anything, but at least guza huyu, guza huyu, guza huyu." Maana hakuna ushahidi. Tuko na recordings ya one of your witnesses. Witness wenu mmoja ametupatia ushahidi wote. Na tutaweka on air, kila mtu asikie nini inaendelea kwa hii case. Na DCI, they know that. Ya kwamba wakati Supu alikuwa akishikwa mara ya pili, hawa DCI wakiwindana naye, wakiwindana naye, ili wampate, ili wampate, walifuatana na mienendo ya DMK Kiogora. Nyuma ya ntugu ya Njumaa, Ngavana Kawira Mwangaza o amwe na mukuru wake etwe Murega Baichu kwibumiria na kurutha gikaro na andiki ba nteto na kwaria mantu maingi mono makonenie na kuura na gikuu gia Sniper na kinya ucunkuni bwa buthite na mbere. Indi atumiria bario Bishop Stephen Kalunyu gwa kanisa cia NICA ibebumiritie bakiuga uma nabu no mwanka bumenyekane, no indi ti kuri na siasa. Uma butiumba kwonekana guti na antu ba uma. No mwanka twingwa twithire turi antu ba uma, twingwa twithire turi antu bendaa uma, twingwa twithire turi antu batiaragia urongo, nontu twekira urongo na twekira siasa ki mantu ya yaumba uta kioto kia mwana wetu Sniper. Kuringana na Kalunyu amwe na atumiria ba kanisa ino, bakiaria ba kanisani ya Kangeta bariuga ati kiria bakwenda ni uma bumenyekane na kioto kionekana kiri mwana uyu kumenyekana ata Sniper. Na itukuwirua nontu bwa mantu jaria jawite na mbere ya ucukuna kana kwenda kumenya nuu woraire Sniper. Bweli batwi turi antu ba kanisa, batwi tukuua, itukwatanira na mwambo juria juugaa, o muntu atina makosa mwanka mantu yonekane ya kwonaniria aina makosa. Kwou itukuromba antu betu ba Meru, bugaitira muntu yamba mwanka tumenye uchunguzi bumire, tumenye nuu ikuura woraire mwana wetu Sniper. Kama wale tunaamini Mungu, hatuamini na judgment, tunangojea Mungu ndiye hupeana judgment. Kwa hivyo tunapongojea justice for Sniper, tusiegemee upande mmoja tuseme labda ni fulani, na inaweza kuwa umdhanie ndiye siye. Kwa hivyo tunaomba Mungu kweli utajulikana siku moja, DCI wanafanya kazi yao. Sababu CID na watu wengine wote wa serikali waliweza kuingilia hayo mambo na wakaweza kupata ripoti hiyo jinsi ambavyo ilivyo, basi ningeomba ya kwamba sasa ni kwa sababu serikali iko maybe na report, tungependa kujua ukweli ya mambo, ni nani aliyeweza kumchukua huyu kijana, ni nani aliyeweza kumuua. Ningependa kusema ya kwamba mambo kama haya yakaweze kuzuiliwa katika nchi hii. Hii ni nchi ambayo iko na sheria, na kwa hivyo sheria ni lazima ikaweze kufuatiliwa na mtu yote, ni kwa sababu this is not a banana republic. Hii ni nchi ambayo iko na sheria, na kwa hivyo vitengo vyote vya kiusalama ninaomba vikaweze kuingilia kati. Kagitani gaku, Kalunyu naugite kinya nditigano iria ciondiritie kwonekana nthiguru ya Kenya gatigati ka mutongeria mugongo Daktari William Ruto na rwang'i rwa magamba, inya cio cibatiri kwithirwa ikithi na mbere na kuthira, nikenda kwithirwa kwina gutiyana na rwang'i runthe rukaruta ngui yaru. Turi antu ba kanisa, tunaomba ya kwamba judiciary ipewe uhuru wa kufanya kazi, judiciary ifanye kazi kama vile walivyo na uhuru wa kufanya kazi, kwa sababu wakianza kuingiliana na executive na legislature ama mbunge, kutakuwa na mambo ambayo yataweza fichika na tukose kujua. Ningependa kuomba kukaweze kuwa na uhusiano ulio mwema, ndiposa mwananchi mahali popote alimo akaweze kufaidika, judiciary ikaweze kupewa heshima yake, executive ikaweze kupewa heshima yake, na pia parliamentary wakaweze kupewa nafasi yao, ndiposa wakaweze kutengeneza sheria, na zote tukienda hivyo, nafikiri nchi itaweza kuendelea vizuri. Weru Weekend kuma Kangeta, Igembe Central, Peter Nicholas.